Wali Kota Jakarta Timur Bambang Musyawardana meresmikan posko Siskamling terpadu RW 014 Kelurahan Klender Kecamatan Duren Sawit. Peresmian posko yang terletak di lingkungan Ruko Buaran Indah RT 08 RW 014 Kelurahan Klender tersebut ditandai dengan penandatanganan prasasti oleh Wali Kota. Wali Kota mengatakan peresmian posko Siskamling ini merupakan bukti terjalinnya hubungan yang harmonis antara pemerintah kota, kecamatan, kelurahan, dan masyarakat. Sementara itu, Ketua RW 014 Kelurahan Klender Joni Harjojo mengatakan bahwa setiap malam minggu di wilayah RW 014 rutin digelar Siskamling. Diharapkan dengan adanya posko Siskamling terpadu ini bisa bermanfaat untuk masyarakat dan dapat mengurangi angka rawan kejahatan di DKI Jakarta, khususnya Jakarta Timur. Dari Kelurahan Klender, Tim Medan Land laporkan.